Góða kvöldið, herramenn. Ég boðaði ykkur hingað í ljósi nýrra upplýsinga sem við höfum fengið frá njósnurum okkar. Þeirra var rakið uppruna veirunnar COVID-19 og komið staði að ná sér upptök hér á Íslandi. Veira var sköpuð á myrkum tilraunastofum MR til þess að fella stórveldið Vestló. Þessi illu áform koma frá þáverandi þjálfara og núverandi atvinnuleysingja króla illmenni. Ykkar verkefni skulum við kjósa að samþykkja það er að útiloka alla hættu frá öðrum skólum í Morfís og þannig bjarga Vestló og öllum heiminum. Gangi ykkur vel. Hvena sem er? Nei, þú mátt vera minn. Styr, þú erum tvennt að velja. Þú getur tekið bláutökuna og farið aftur í draumalandi. Eða þekki rauðið og ég sýni að þú slátt kallinn og þeim. Já, ok. Ó, þú er getur. Ég er óhjákvæmileg. Lítt á borðið. Snúðinni við, Styr. Gúrkunni? Snúðu gúrkunni, þetta geggjað, Styr. Ég breyti mér í gúrku, Styr. Ég er gúrku Guðni. Já, ég er gúrka, Styr. Pappi minn, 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 pappi minn